ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fatilah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa libatihi wa sahabatihi wa qarabatihi li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada was salihin wa sallallahu Syekh Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali wa ila Syekh Abdul Qadir Jalani wa ila Rasul Salman Madani wa ila Rasul Syekh Banjari wa ila arwahi Sayyidi Syekh Abdul Salim Bani wa ila ruhi Sayyidi Syekh Bakri Al-Maki bin Sayyidi Syekh Masyad Al-Imiyati anna Allah yadaghashahum birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi syai'un lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kembali kita di malam yang barakah dan mulia ini banyak-banyak bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Diberikannya kita bermacam-macam nikmat umur, sehat, diberikan hidayah, taufik, diberikan iman yang kuat, diberikan kesehatan anggota badan kita sehingga kita bisa kembali ialah melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa taala, yaitu kita tadi sembahyang maghrib disertai dengan berjamaah. Kemudian kita teruskan lagi dengan rutinan kita, majelis kita di setiap malam Selasa antara maghrib dan isya. Mudah-mudahan yang kita laksanakan ini selalu mendapatkan keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Menyebabkan kita rezeki dimudahkan Allah, anak-anak kita jadi yang saleh-salehah, komplek kita diberikan keamanan, ketentraman, keselamatan, dan mudah-mudahan kita badatan husnul khatimah nanti berkumpul dengan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian kita menyambung pelajaran kita. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa bihifdzi ainin wal lisani wa sairil a'dha jami'an fajahadan la taksula. Artinya dan dengan memelihara mata dan lidah dan sekalian anggota seluruhnya, maka bersungguh-sungguhlah jangan engkau malas.
Penjelasannya Jarsiden wajib atas engkau untuk memelihara taubat itu dengan memelihara anggota 7. Maka wajib atas memelihara mata daripada memandang kepada yang diharamkan. Karena ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, pandangan itu satu anak panah yang beracun dari anak panah iblis yang terlaknat. Karena pandangan itu membawa kepada memikirkan, dan memikirkan itu membawa kepada perbuatan zina. Jadi untuk memelihara kita nih taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala, di antara tanda kita bertaubat itu kan artinya semalam kembali ampih sudah menggawi nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita buktiakan lawan anggota badan kita ialah kita bawa awak kita ini taat kepada Allah. Muntung kita istighfar, tasbih, salawat dan sebagainya, kada lagi sudah menyembati orang tu ampih sudah. Awak kita bawa ibadah. Dahulu kita misalnya jangankan sembahyang maghrib, jangankan sembahyang subuh, zuhur asar aja bilang kata sembahyang, bilang nang kada tapi ingat tuh bang sudah lawan akhirat ya mah. Lalu kita nih ampe sudah nang kaya itu sudah. Aku jadian aku nang sudah umur sudah lebih pada 50 misalnya, umur 60 sudah, ada lagi aku sudah ampe aku sudah. Aku hendak mencari jalan akhirat aja lagi sudah. Aku hendak langgar aja lagi sudah. Di mana-mana ada kebaikan dicatat. Hari ini pengajian udah guru si ano, hari ini dilanggar ano, hari ini majelis ano, kena di mana-mana. Nah, itu namanya membuktikan kita itu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu jazilin supaya terpelihara taubat nih kada tabulik lagi. Terpelihara, terjaga kita istiqamah terus. Itu nang pertama jazilin, jagai anggota tubuh kita yang 7. Mata terutama nanti kisahkan di sini. 2 mata daripada memandang kepada yang diharamkan. Karena kita tuh bila beli lihat tuh lah yang diharamkan nih. Karena ingat pulang masa lalu, ingat pulang nang apa ngarannya nang dahulu suah digawi gara-gara melihat, gara-gara umpat kawan. Ayah coba kita datangi dahulu aja. Ayo kita datangi dahulu aja. Nah itu menyanyatam jadinya. Akhirnya berlangganan. Wah ini ampe sudah. Wah ini bertaubat sudah. Jaga iya aja nih Jarsiden nih. Jaga iya mata nih dahulu, karena mata ini dahulu nang maulah maksiat. Jaga iya jazin daripada yang diharamkan. Ampe sudah. Beri lihat macam-macam. Kenapa? Karena mata, dari mata turun ke hati, dari hati turun memikirkan, turun kemana lagi? Lalu turun lagi sudah sarabat turun, ayahnya tak ulang pulang. Tetamu di manakah? Tetamu di Sarwanan kah? Tetamu di reunian kah? Reunian, ya reunian itu bahaya juga ya. Bisa nang CLB kan, cinta lama bersemi kembali ya. Balik lihat ya kalau masih bungas lagi si anu tuh aja mulai dahulu sudah aja. Kada ubahnya aja melihat bang ya kan. Nah itu makanya jangan Nabi di sini pandangan an-nadrah, pandangan itu satu anak panah daripada anak panah iblis nang beracun ya. Balik lihat ini bahaya juga kan. Kenapa? Karena dengan pandangan itu lalu tak pikirakan. Bila tak pikirakan lalu tak ulang pulang. Ya kalau orang berbuat zina itulah bisa tak ulang pulang. Nah, itu makanya ujar pengarang nih lah, jaga mata aja saja. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mata bisa berzina dan hati membenarkan hal itu dan mendustakannya. Jadi mata kita nih artinya bisa menyebabkan gitu nah, bisa menyebabkan berzina. Jadi hati kita nih ininya umpat mata juga, umpat mata nih
Ya kan kadang-kadang kita tuh lah melihat lalu jar hati nih bungas lejar. Lalu balawasa itu lalu mencari nang nomornya, lalu mau ulangi pulang. Bila tapi jar hati, ada bungas tuh aja. Sampai kita melihatnya hati neng ini juga. Dosa aja kada jadi itu. Tapi asalnya mata juga kayak itu nah. Kada mau kita memikirkan di otak kita, di hati kita amun kada suah melihat. Ya kan? Kada pasti ada dahulu suah melihat, kada mesti orangnya, gambarnya. Atau jauh lama sebagian mengatakan bisa juga ada yang mengisahkan. Kamu yang melihat deh, di sini kayak siapa Yoleja? Wah, lalu mikirakan lagi kita. Di sini siapa Yoli nang mirip siapa nang paling anggap orang nang paling harap. Nah, kayak itu tuh aja. Nah, itu tapi kirakan lalu di mana negara orangnya aja. Karena bila pengantin si anu ada tuhnya datang ya. Lalu maulah perjanjian melihat tam. Nah, itu jadi hati maihakan juga gara-gara melihat tadi itu. Nah, itu makanya aja Nabi hindari lihat tadi itu. Maka kita nih ngalih benar menghindari nih yang ngaran bermata nih yang Allah. Apalagi mata nih sigar pada nang Tuhan nih sigar pada nanom ya Allah. Nanom itu sedikit salah lagi sudah. Nang Tuhan masih lalak jeleletan ka jurang masih ketujuh masih makin nyala gitu sudah. Itu bak kacamata aja nang 3 lapis kacamata tadi itu. Kenapa bila melihat ya Allah kadang lagi dibini, kadang lagi sudah. Jadi bini lawasnya dihadangi, sekali dilihat bepandiran orangnya. Lain bepandiran kawan ada. Lawan nang bahari, Bang. Nah, ya kan? Jadi kadang lagi apa yuk mata tadi itu, Bang, itu ujar. Nih, yang kita pelajari di sini nih. Dan sabdanya Nabi SAW, tidak aku tinggalkan sepeninggalanku nih lah satu fitnah yang lebih berbahaya atas laki-laki daripada kaum perempuannya. Kadada nang fitnah nang paling berat lalakian nih lah yaitu binian. Tahu binian nang fitnah nang paling berat atau sama aja kah juga. Amun lalakian Nabi menyatakan ya Nabi kita fitnah nang paling ngalih itu nang berat ini adalah binian ya. Jadi lalakian jadi binian fitnah nang paling berat itu adalah apa ya? Duit. Punya kada duit galawam sudah. Bisa mencari seorang yang udah Iya mau nang bungas tuh ada penting ada mau gitu tuh kan kadang-kadang laki ini nang bungas nang penting amun lebih intinya ada bungas tuh ada penting gagah tuh yang penting rasanya bung ya yang penting duitnya yang penting duit nih orang wah ini mukjizat akhir zaman kalau mukjizat lah mun bahari Nabi kau memindah gunung ya Allah kau macam apa ini duit kau memindah gunung juga kau memindah tuan guru kau juga kau memindah napanya lagi kau memindah macam-macam mun sugih yang lah duitnya aku aja tuh mata mahya nang guru si anu Habib si anu ini duitnya banyak ya itu mukjizat akhir zaman ngarannya itu anak marami maulitan ya Allah 100.000 seorang kan cukup itu nang Tuhan gan betungkat datang di sana itu mukjizat ngarannya nang akhir zaman ngarannya kada perlu sakti macam-macam lagi sudah yang nah jadi kalau inya Nabi memadakan aja Nabi kita apa ya ibinian aja Nabi nang alih itu ya jadi kalau Nabi menyatakan itu berarti bahaya benar tuh kita kamu sudah bisi bini alhamdulillah ada aja tetawar dinginnya tuh ya Allah tenang iya pulang ya Pak nih iya sabar ya Allah banyak sabar aja belajaran nih kita nih ya. Dan sebagian ulama berkata hindarilah pandangan itu karena dia akan melukiskan di dalam hati rupa. Artinya rupa tuh nah, gambaran tuh nah. Iya kah? Gara-gara melihat. Karena di hati ini kau melukiskan, kau membayangkan atau gambaran sesuatu yang dipandang. Hati inilah walaupun yang kada melihat ya kan? Tapi mun ada aja yang mengisahkan, kau menggambarkan sudah. Apalagi dasar melihat makinnya, membayangkan tuh kau. Babiannya asam bahyang tuh lah. Imbah melihat TV atau imbah nang menonton konser kan macam-macam.
kada aja hilang langsung ay. Berapa jam makin kelihatan, bebuncilak makinnya lagi. Jadi itu pang sudah. Jadi kada kau dirimihakan maksudnya nih ujar Nabi kita pandangan-pandangan. Dan itu bisa membuliki kepada maksiat. Makanya jagai jasidin nang terutama mata dahulu. Dan hanya saja dunia itu segala aibnya sangatlah nampak. Berapa banyak telah terbuka pintu maksiat dan fitnah. Dan tidak ada tipu daya seperti tipu daya mata yang bercalak ya. Berkata seorang penyair dalam bait syairnya yang maknanya, mata adalah asal yang selalu dituju oleh fitnah pandangan. Sedangkan hati itu semua gangguannya adalah kesibukan dengan pikiran. Gara-gara mata, fitnah mata, akhirnya hati nang sibuk. Tapi kirakan berapa banyak pandangan yang melukiskan di dalam hati rupa dan gambaran orang yang hati merasa lapang pada waktu susah dan gelisah. Dan seseorang itu selama dia memiliki mata yang masih berbolak-balik, maka dia selalu berada dalam bahaya. Artinya mun kita nih mata jalalatan aja masih, mun kita mata nih katuju bali lihat, selama itu belum lepas daripada bahaya lagi. Nah, ini kayak pengurusan, ya kayaknya kawatu kita ialah jangan tapi perjalanan, jangan tapi keluar rumah lagi sudah. Waluzumul buyut, amun kita berjalan juga nih lah, menghindari mata nih kisahnya nih, imbas sampai ke tujuan dah ya sudah. Ada kita nih beli lihat tuh kan kisahnya nih ya kalau kita kemana aja liburan aja, pantai aja kan ya kalau sepanjang jalan tuh lilihatan aja tuh. Kadang-kadang seminggu ada hilang kisahnya tadi itu. Di hati ini berjeriket aja masih, apalagi rame. Amun semata-mata kita misalnya nang dituju aja, jadi di mobil ini kawala guring lah kita lah. Jarang guring masih boleh lihat. Bah ngaran kita ngaran pemain juga tuh ya kalau orang nih dahulu karena kada sunyi daripada maksiat. Kita tuh lah buktinya ketujuh ya, jadi bila kita buktinya ketujuh tuh masih lawan maksiat tuh. Seandainya ada orang bakaraukian di pinggir jalan, ya udah keluar aja. Tapi dalam mobil mata apa kepala gan bergoyang, berarti mengetik nah ya. Artinya ketujuh aja masih nang kaitan tuh. Cuma kawa manahan nih. Kalau orang nang kada tahan ya nang turun menjeblay ya langsung. Turun menyawir juga sih dan tahan seorang nang melihat nang kain ini aja. Ayo jujur ampe sudah tuha sudah pian sudah. Sekali aja. Mengaluar pulang juga lagu napa nang itu tuh. Nah, jadi artinya kita ini kada kau berhindar. Selama mata masih bulak-balik lagi kejip-kejip ya kita tuh kata juga dilihat. Ujar sidin selama itu kita belum lepas daripada bahaya lagi. Belum lepas lagi. Selamat tuh belum tentu lagi. Kenapa ya? Karena mata ini bisa membuliki maksiat tadi. Mata merasa senang dengan sesuatu yang memudaratkan jiwanya. Tidak ada ucapan selamat datang kepada kegembiraan yang datang membawa kemudaratan. Maka hati pun merasa dengki dengan cahaya mata apabila dia memandang. Dan mata juga benar-benar merasa dengki dengan hati yang selalu memikirkan. Ini syair inilah. Hatiku berkata kepada mataku setiap kali dia memandang. Berapa banyak sudah engkau memandang, semoga Allah menimpakan jaga, tidak bisa tidur kepadamu. Maka mata mewariskan kepada hati perasaan gundah gulana yang selalu menyibukkannya. Sedangkan hati mewariskan kepada mata cucuran air mata yang menghilanginya dari memandang. Hati maka abut bila mata nih beri lihat, hati nang mahayakan. Napa hati nih ya? Jahati berbuat dosa pulang inya bajucuran air mata hati. Maksudnya apa ya? Artinya hati nang ini nih mahaya akan gara-gara pandangan ia pulang. Berbuat maksiat pulang, berusaha si hati ini napa menghilangkan pandangan tadi itu. Dosa dipandang lagi jar hati, dosa diulangi lagi, tapi nangaran melihat tak ulang pulang. Jadi hati ini mahaya akan ya kita tuh. Mahaya akan apa? Kayak apa caranya supaya kada lagi beri lihat. Inilah dua musuh yang saling bermusuhan, hati lawan mata nih. Mata katuju beri lihat, hati mahaya akan. Mun kawa hati jangan lagi sudah. Tapi mata sigar lagi.
Apalagi dasar bujur kita itu napa ngarannya nyaman dilihat, pas itu pulang yuk ya. Ayo kita berjalan kemana? Kada mau kita tuh adakah orang berjalanan ke hutan, kada ada yang dilihat, mesti nang katuju dilihat. Hati nah ini menyuruh kada usah berjalanan, jar hati berdosa, jar hati kita mau ulangi pulang, pian. Ujar hati nih, akhirnya ya makanya jadi hati lawan mata ini bermusuhan nih. Bermusuhan kenapa ya? Hati ini menyuruh baik, mata mau ulangi pulang. Yang aku tidak ridho dengan keputusan keduanya, ujar syairnya, maka berikanlah keputusan antara hati dan pandangan itu. Jakanya mata ini mau umpati hati, kada ada orang nang jaka misalnya kita tulak sarwanan ka anu aja. Dah ke situ lagi ada lagi nang lain tuh ada salajur menyalajur istilahnya. Kalau kita ini kan kadang-kadang salajur menyalajur. Hati hendak tulak anu napa ngarannya sarwanan. Nah itu napa salajur kita aja kena singgahan di anu jar situ rami jar. Nah, kemana nih kita nih hendak ziarahan ka tuh ka Betulicin ya salajur singgah di pantai ya. Nah itu tuh hati tuh anu tuh mata hati ini menyuruh sana ke sana aja supaya jangan sampai napa ngarannya nih jangan sampai jar hati berulang pulang. Nah jadi kayak apa caranya jadi supaya keputusan tuh hati lawan mata nih sepakat. Ya ilmu nang memutuskan tuh. Ilmu nang memutuskan. Menangkat nang ilmu gen ya sama, apalagi nang ada ilmu. Kita tuh kadang-kadang dibawai orang ya kalau misalnya kita nih ya pian ya juga kira-kira lalu dibawai orang pasti jadi hati pian besok. Dosa gen ya. Jadi ilmu nih dosa gen ya. Sudah gitu. Ada tapi anu jua aja. Nyemdatnya suka ada anu jua aja. Kenapa ya? Ya itu nangarannya ilmu bisa coba kada ilmu. Ketika ada gambaran-gambaran cerita-cerita kisah-kisah orang di sana rame, dia nu rame. Bah, kita ketuju itu. Hati maka kasihan inya mahaya akan gawian tadi itu. Nah, itu jadi adalah hati lawan mata ini luar biasa inya. Kada kawa baakuran tuh ngalih mencari. Ada yang baakuran tadi tuh ya, tapi ya tadi mata kada melihat lagi sudah. Empat kapian kita nah kapan tayan nah. Panjang aja, kunjung ada bisa aku aja. Oh, ikam di situ tuh banyak orang datangan di mana-mana. Nyaman sigar juga pian ya. Ada aku jangan melihat juga aja. Nah itu mau akor lawan hati. Tapi mun mata kita sigar aja masih kata coba dilihat ngalih benar menuakan mata tadi itu. Dan wajib atasmu untuk memelihara lidah dari berdusta. Nah, jaga aja sih nih pertama mata sudah. Mun sudah bertaubat nih, nang dijaga nang kedua apa? Muntung nih lah daripada nang biasa kada karasaan tu berdusta. Ujar Allah Ta'ala dalam Quran. Innama yaftaril kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayatillahi wa ulaika humul kadzibun. Hanya saja yang mengada-adakan kedustaan itu adalah orang-orang yang tidak beriman dengan ayat-ayat Allah dan mereka itulah orang-orang yang pendusta. Innama nang maulah-ulah kedustaan nang katuju berdusta bahasa Banjarnya itu ujar Tuhan orang kada beriman. Orang nang kada beriman lawan ayat-ayatku kan sudah dipadahi sudah boleh. Ada boleh berdusta, iya nya berarti kan sama. Ada percaya ngarannya. Wa ulaika humul kadzibun. Mereka itulah ujar Tuhan orang-orang nang katuju berdusta. Kadzibun artinya amun kita nih berdusta tuh kaina dusta nih ya pulang. Bila orang tolak pendustaan, kaina ada tuh didustainya pulang. Penyakit berdusta itu tuh nya kada sekali dua kali menagih. Karena Tuhan menyatakan kaina ulaika humul kadzibun, mereka itu orang-orang pendusta gitu kan. Nah, di situ aja aku aja tahu sudah pada di situ nyambunguli orang dustainya. Sekalinya kita di sini didatanginya misalnya percaya kita nih. Bah, nya berdusta pulang enak. Mahir sudah biasa nang kayak itu orang yang berdusta ini, ujar Nabi di dalam kitab ya. Iza ayatul munafiki salasun. Tanda orang munafik 3. Iza bilangnya berpandir berdusta. Nah itu sudah tandanya nah itu sudah.
Tapi di sananya lagi anu semangatnya baik orangnya, dasar baik tuh. Tapi mun sudah hanyar, maaf misalnya, hanya jadi apa ya kita pejabat yang paling rendah napa atau berdusta sudah di kampungnya disanya mbak itu lalu hendak naik jadi apa namanya makinnya ya lagi nanti kampungnya aja dibungulinya misalnya, tapi jangan tersinggung nanti kisah aja nih ada depan nang kisah nang caleg ada kisah nih intinya maksudnya tuh ujar Allah Ta'ala orang nang berdusta itu kaina inya akan datang pulang kadustaan yang lain. Nah, bila sudah mahir dasa bujur tuh binian dari binian lah aku aja paling muara aja guru ajar lakinya pendustaan ya berdusta sekali minta maaf ayo aja kan iya pulang tuhnya iya pulang enak usahanya pulang hanya jadi kuitannya mulai lagi halus saya itu berdusta harus aja nah ya. Mulai dahulu kayaknya saja. Nah, jadi ini nang wajib dijagai oleh orang nang bertaubat. Dan sabda Nabi barang siapa yang ingin melaknat dirinya maka hendaklah dia berdusta. Artinya mun hendak kena laknat diri seorang nih amalkan dusta. Karena Tuhan menyatakan ala laknatullahi alal kadzibin. Ketahuilah bahwa laknat Allah itu atas orang-orang yang pendusta. Jadi Nabi inilah barang siapa nang hendak melaknat dirinya, hendak menyambat diri seorang nih baik kakadakah, dilaknat Tuhan kakadakah, aku ini dilaknat kakadakah, lihat pang diri seorang nih, ada gak biji penyakit ngarannya pendustaan? Bila ada, iya tuh sudah, karena laknat ngarannya, karena Tuhan memarahkan kayak itu. Tapi kita rasa diri kita nih. Alhamdulillah pang aku nih merasa nih tahun ini pang anak pang nah abah ini pendustaan lah menurikam lah ada bahaya bagus saya pian ya tahun ini pang bini pulang tapi palat jenang bini banyak benar sudah pian nangin padah nukarakan ini pada nak pasal pada ini ya nah sadangai bertobat sudah kenapa ya berarti kita tuh hendak mengandak diri kita di dalam laknat Allah. Laknat itu bahasa Arab bahasa kita karena kutuk bahasa nang nyaman didengar kada dapat rahmat laknat tuh kalau nanu kutuk ikamnya karena kutuk jarna cuma kalau bahasa nang anunya tuh kada dapat rahmat kada disayangi Tuhan. Rahmat Allah Ta'ala itu lawan orang beriman ini ya nang kita nih dibukakan pintu hidayah hendak terus mendengar pengajian hendak terus kita melaksanakan kewajiban tuh rahmat tamin tuh rahmat nang buju-buju nih ngaran Pak Rahmat iyalah alhamdulillah artinya rahmat haji rahmat bu rahmat nan ada kita dilangkap aja barataan sudah hati ini hendak harus apabila lagi belajaran kena malam anakku turun pulang ya tuh rahmat tuh teman anda akan kita disayangnya Allah tanda kita kada dapat rahmat tak tutup hati ditutup Tuhan hati kita yang ini kada kerasa no misalnya bahkan langgar kita yang ini aja kada kayak masih sikit sudah lijar Selasa, Kamis, napa kan acara pulang ya. Nah, berarti seorang tuh iya tuh sudah rahmat parak berjauh sudah. Nah, jadi anak mengetahui kita nang ini dapat rahmat kah, kadakah? Kita ini dilaknat Tuhan kah, kadakah? Lihat mun hendak tahu ujar Nabi kita ini dusta, iya tuh sudah. Dan juga wajib atasmu untuk memelihara lidah dari ghibah. Nah, jadi sama aja kok orang lebih luan dusta nih lah penyakit juga nih kada kerasaan. Ujar Tuhan wala yaghtab ba'dukum ba'da. Janganlah sebagian kalian menggunjing sebagian yang lainnya. Yang menggunjing ini menyambati orang orangnya kadada tapi punya mendengar inya kada katuju itu ghibah ngarannya. Tapi mun orangnya katujuh aja, tapi adalah orang nggak disambati katujuh lah, beda. Mun memuji orang katujuh tapi mun disambati, ya kan? Mun disambati rata-rata kita ini kada katujuh berataan. Kan dia tadi dikisahkan orang dilanggar aja, siapa aja, lalu berubah pandangan, asalnya pernah mengantuk, caget, siapa gerangnya orangnya aja, kada katujuh ngarannya berarti.
Alhamdulillah ya guru aja banyak nyembati ulun di sini orangan. Ulun syukur bana diam sini aja. Katujuan sini menyembati aku. Jarang ada nang kaya itu tuh. Amun ada bocap nang kaya itu tuh lanjuran aja. Karena ngomong beles. Wali ya Allah. Ngadang ayo aja mana aku sembati orang napa kain awas kena di hari kiamat. Nah ya ujungnya itu juga sekalinya. Nah, maka menyembati orang ini pian nyaman. Ya Allah, nyaman. Makan daging loh. Nabi menggambarkan orang manggibani sama makan daging. Daging urang. Daging saurang sarik juga nyembati urang belang-belang runcuk muntung nyembati susah muntung ya. Soalnya sembati urang habang muha. Sama berarti kada ketujuh juga ngarannya. Nah, jadi ini penyakit ngarannya. Penyakit di hati lalu tak keluar, tak muntung. Melihat dulu. Oh, berkisah kita tuh kadang-kadang ya kan. Ya tadi lah kadang-kadang di sambat ini ada orang lainan, orang sebelah rumah. Bintuhan, binantu kadang-kadang tuh ya tadi kawan sambat juga. Kawan tuh, Bang. Nah, itu Bang sudah ngarannya penyakit nih ya Allah. Makanya kita ini punya ada kayak ini nih lah. Udah beri sama pada tahu aja sudah. Berilaan aja berataan supaya jangan sampai tak bawa ke akhirat. Coba jangan tak bawa ke akhirat. Mun nyakawatu taubat Bang, ambe Bang. Kada lagi sudah. Mun kawa bawa batu sebuting barang. Bila berpandir lawan kawan andaki batu. Jadi kita kalau pandir. Coba dulu pandir pacul gigi. Nah, biar kada mandir wah ini aja. Aja. Sebab bila berpandir urang di sambate. Baik, mun Sayyidina Abu Bakar kayak itu Sidin. Sayyidina Abu Bakar itu jar di dalam manakib Sidin itu selalu membawa batu. Batu untung sembahyang, bawirat habis, badua sudah. Buat Sidin batu di kantong, dimuntung. Jadi orang berpandir sih kan berpandir. Kan aman dulu satu. Ya Allah. Ayo aja piannya. Napa pian benau ini pina puasa kah? Batu ada. Pacul Bang batu tuh, ngundi pacul pandir pulang. Jadi orang pindah pemandi itu sumpah batu coba deh. Menyembati orang tuh maksudnya mau pandi biasa tuh bapak ini menyembati sesambatan yang mana? Ayo kawal lah kita nipian kada dipaksa nang kayak itu yang atau bawa napanya lakban kah? Nah bila anu anda ki polister tuh. Napa nih? Melatih Bang, so untung kita nih nyak ada betulang. Nah, ya Allah kada daya menyatup, nama dangarakan setuju ha pulang. Saya bujur aja. Kamu gak melihat kamu, makin nyai lagi. Bah, asalnya menukar sayur jam 7, jam 10 kada masak sayur lagi. Dua karing gen karas. Nyatai keras ada hulu di haruan mati dalam kurungan tuang sayur kada kopi jauh. Aku aja tuang sayur nak ke bawah pulang nah. Kayaknya dulu jadi kisah lu kita nanya, masih rame lagi. Nah, udah. Yang tersinggung tuh sayur lah. Biasanya orang berjualnya tahu dihabar pada orang. Ini orang banyak datangan. Sapa marga, ke Gunung Manggis, ke ujung mana kayaknya ya orang habarnya lawas kada mau orang sayur tuh langsung nukar biasanya milih-milih. Salah cuma milih ini tak kumpul. Inur lawan jannah ya Allah. Aluhai menyambung am kisah. Kena nang tukang sayur ini mendengar di warai ili boleh jadi jika ada boleh itu aja sampai ke kami kata Maraya berkisah pulang di Gunung Manggis tadi kami ini kan ya tahu pulang hampir kena ka Gunung Senjata berkisah pulang jadi paling tahu kisah tukang sayur biasanya tuh lah ya jadi jangan tersinggung tukang sayur lah kalau ulun kada ada guru ada nyamber pian kan ini secara umum aja tuh secara umum aja lah tukang warung biasanya kita juga tukang warung jual untuk nih lah. Ya pulang aja. Makanya di kita ini kada ada warung alih kalau ada warung tuh dudukan warungnya wadainya habis, orangnya kada bulikan. Bapak pandiran dulu Bang sudah. Berapa tadi celja? Nah, tertinggal duitnya. Ya nang warung tuh tutup seminggu aja berjualan nampihan. Tertinggal terus duit. Catatannya makan 2 kaping buku sudah. Kisahnya nih kada ada Bang di sini kisah aja nih lah. Kisah tuh. Misalnya ya lah. Misalnya tuh. Apa aja ada warung biasanya warung tuh bilanya ada ya orang tak kumpulan lalu habar macam-macam. Namun untungnya kada kota jaga lagi sudah. Nang ditukar gula ya 1 kilo aja gula. Kada bulik-bulik dingin teh sudah kada ada gulanya datang.
lawasnya ini aja kada boleh anu aja rame banget tadi di warung pandirannya. Nah, jadi Mbah Nukar bulik lagi ya Allah seharusnya tuh apa ya nih menjaga imuntung tadi itu. Nah, kemudian dikit lagi lah bunyinya hampir sudah bunyi sudah dimatiin angkat tua sudah berarti sambat nang belum sampai waktunya nanti. Akhirnya orang kangen beratanan bunyinya ya Allah hadang-hadang beratan. Dan ujian Nabi kita setiap muslim itu atas muslim lainnya haram darahnya, hartanya, kehormatannya, artinya haram tuh kada boleh mengganggu darah orang. Cusnya ini pian gara-gara nang tak salah pandir kah kada bari rokok kada napanya kah cangang sedikit kah yang cangang napa cangang ya sudok ya nyamannya nyambetnya lah udah salah-salah sedikit napanya karena singgul bisa dipasang buntung manggis tapi bejelin pokoknya urang nih anu apa ngarannya ini periman jokolnya dulu tak paling belakang napa aja hati-hati bejalan ya ini jenam bini sabar ya wah joko hiam tas solusi aja tas singgul bahun kayak itu napa aja pada seorang ngaran bakajal tihan ayo jenam bini bulik rupanya ibadah datang berurusan makasih dan itu umpahnya orang kalah di sini orang kan orang am. Nah itu ya nah, jadi haram darahnya tuh artinya apa ya kada boleh mengganggu orang, menyakiti orang kada boleh. Mun sawat mati orang tuh orang beriman itu jangan Nabi kita tuh Ka'bah tuh nah itu berharga mulia Ka'bah tuh tapi lebih mulia lagi darahnya orang beriman. Kada boleh kita pada mani orang tuh kada boleh jaga benar. Hartanya pun orang pohon ada sudah tanah orang misalnya pohon macam-macam udah boleh itu menangkap diberiakannya macam-macam dan kehormatannya harga diri orang muslim dengan muslim yang lainnya haram darahnya kada boleh mengganggu darahnya kada boleh menyakitinya hartanya kada boleh diambil dan kehormatannya harga diri je kita tuh pian misalnya kan kita nih anu berharga kita nih bah munado menyambati kamu tuh ini aja kalau gue nah kada merasa kada berharga kalau kita mudah nang kamaluan diungkai orang kamaluan diungkai orang bah bulik ambil parang aja tuh aku tadi di ngorbanannya berarti aku supan aku nah supan tuh harga diri ngarannya kecuali orang kan udah supan nah tapi kalau kita masih ada kasupanan berarti kita berharga aja ngarannya itu nah jangan jadi kita tuh nah kemudian sampai 6:30 itulah 7:30 tuh belum lagi angka 5 aja 5 menit lagi dan juga wajib atasmu untuk memelihara lidah dari namimah nah ini penting juga nih namimah inilah alahan pada berdusta lagi namimah ini apa ya menyampaikan pembicaraan sebagian orang kepada sebagian yang lain dengan tujuan membuat kerusakan dan fitnah berjalan-jalan menyampaikan habar-habar supaya orang itu bermusuh itu fitnah ngarannya misalnya ya tadi ya kita di sini kan bagus bila tatamu assalamualaikum ya jawab assalamualaikum salam bisa gongnya salam tiba-tiba pas bertamuan assalamualaikum jangan menjawab lagi kisahnya aja sih itu mengucap salam ya utahuai aja kenapa jawabin ini kan nah sekalinya ada namanya menyampaikan padahal kita kada berucap kayak itu kan ya bermusuh akhirnya orang tuh anak pengantinan kada jadi pengantinan kenapa ya pian tahu lah aja nang malamar anak pian tuh lah bah aku rancak ketemu di pembatuan ya belainya aja nah lalu boy ampihan kita kada jadi belarangan kada jadi kita pengantinan anu pak dosa lagi ya ada namanya menyampaikan padahal kada ada nang kayak itu nah kalau nya kada ada ya kan fitnah mana semengibah orang sudah mana napanya mana maulah orang kada jadi berurusan lancar namimah nih bahaya benar nah, jadi kita tuh supaya jangan namimah nih kayak apa ya misalnya ada kita mendengar kabar tuh lah kayak dijelasi tabayun ke jurang wah ini tuh nah tabayun bujur kata itu amun kita nang baca jauhan ya kan mendengar informasi kawan aja apalagi kawan tuh saya dekat-dekat 7 lawan seorang makinnya di kisahnya ada baik bujur kada itu mesti harus ditakunakan supaya jangan berkelanjutan namimah dan itu penyakit hati nang keluar di muntung artinya sasak benar hati ini sudah sehingga kada kalau lagi menampung mau kada mau tak keluar
Jadi menyampaikan pembicaraan sebagian orang kepada sebagian yang lain tujuannya merusak. Amun tujuannya membaiki bagus itu mah islah ngarannya. Tapi kalau tujuannya merusak, innalillah sudah. Bah pian tapi pindah rumah tuh lamun ada penyakit namimah nih. Pindah aku jar sampai tiba aja. Musuh ya Pak, asalnya bagus benar. Wala tuti' kulla halafin mahinin hammazin masya'in binamim, ujar Tuhan. Janganlah engkau mengikuti setiap orang yang suka bersumpah lagi hina, satu, yang kedua yang suka mencela, jangan dikawani juga, jangan diikuti. Kemudian dan yang berjalan ke sana kamari dengan namimah. Kamana-mana orang hancur. Bila ada inya tuh di kampung, rusak orang. Pindah pulang ke ujung manakah, bakalahian pulang orang. Kan di zaman dalam kitab tuh ada dikisahkan tuh lah. Orang nih berjualan hamba sahaya, ini rancak dikisahkan. Orang nih berjualan hamba sahaya, murah. Ini orangnya gagah. Ini hamba sahaya siapa namanya? Ini orangnya rajin begawi, orangnya kuat. Cuma sebuting jangan menjual nih. Penyakitnya namimah, kata cuma madu domba orang. Orang ada orang menukar, sakanya ada orang menukar. Ada juga yang menukar nih. Gagah ka begawe, nggih, bah napa aja pian kawainya. Tapi jadi tukang jual nih penyakitnya sebuting bang bae. Katujuh namimah. Ayo ha, itu kawai jadi baiki, yang penting rajin begawe ya. Tukar ae. Mbah menukar ya kah? Nah, begawe rajin bujuai. Lalu ujar nang bos nih, aku hendak tulak ka, betul licin seminggu-minggu di sana. Nah, gitu. Tulak diantar. Cakawai ini ke bandara ya kalau misalnya ke mana kan. Bulik sebelum bulik ke rumah. Imbah bulik ke rumah, kisah lo nang bini bos tadi nih. Ini kisah ada bujuran ini dalam kitab dikisahkan telah. Bos saja, bini bos cuma benar aja. Di Jepang jangan berkisah apa. Itu aja laki pian tuh kan betul cintu ada nang anom di situ aja. Ada baisi. Always itu hanya tiap minggunya ke sana pula. Ada orang gawian, ada berkisah laki ini kan ada berkisah. Lalu pian hendaklah cil aja supaya laki pian tuh kada kemana-mana lagi lah supaya jangan kalahin. Bagi bini ini takutan benarnya muntah kalahin yang lah piala tuh ada kau dirabutakan. Pokoknya ampun kupang sebuting sudah. Kalau kau dibagi-bagi itu bang. Nah lalu kenapa? Kena bila sidin datang lah, bila sidin datang potong janggut sidin. Kada uang mana lagi laki pian? Iyalah jadi ya. Nah dah ngarana amalan dapat daripada nang tadi itu. Pada ini mah adu domba orangnya. Datang nang laki tadi dijemput pulang di bandara berkisah pulang nang hamba sahaya tadi nih. Bos saja. Selama pian semingguan di Batu Licin itu bini pian umai lalakian datangan terus. Madu domba kalau ngarannya tah. Datangan. Inya kada katujuh kada lawan pian tuh jar. Anak dibunuhnya pian yang rencana aja. Piannya katujuh benar bini pian bila pian tulak-tulak nang kain nenek. Iyalah jenah laki. Coba malah bini pian guring. Coba pian guring. Pura-pura guring aja. Kayak apa nang bini pian? Guring nang laki malam yang lah. Nang bini ini supaya laki jangan kemana-mana. Simpan gunting di bawah nih tilam nang laki pina mengaruh sudah ambil gunting. Hendak supaya laki jangan kemana-mana amalannya. Dia tatak janggut tadi itu. Soalnya hendak menatak ya lah. Nang laki ini melihat lading, melihat gunting. Mati nang bini. Imbah itu kalau warga nang bini datangan. Jakawah ini tuh satrak macam kalahi ini kalau lagi bertahun-tahun berperang aja terus hantunya makam dadah aja pindah pulang ke sebelah sana hancur orang pulang anak bermaulitan kada jadi bangunan ada hantunya tadi itu ada namanya nyalahkan biar jangan padahal teman-teman berduit biar gini makanya buahnya tadi bayar makanya buahnya iya pria sudah membayar aja kurang dulu terus ikong misalnya tuh yang lah jadi jangan tapi nangka itu tuh kita tuh bila ada nangka itu tuh ya sudah bentuk kampung namimah tadi tuh
Mudah-mudahan nang kampung kita ini selamat badataan ya Allah. Ada nang kahayana kita sambatakan tadi itu. Kenapa ya? Karena kita ini sudah makmur, desa buju sejahtera sudah badataan. Mudah-mudahan sejahtera dunia, sejahtera sampai ke akhirat. Kumpul lawan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam surganya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma fa'alna ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amalana wa salim jami'a ma fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.